views mana ni musung kah ke nong man kaisa kok phurungana Okay. nini khi mani no video sago chagui na rugo khi pai kolo khi hui video sago jerus khani nang sana musung aba hande hari rui ta khaide ngai tai ba saba hai jodi khaibe ka hangkai ang strike di nai ang tabu kan tiaka strike di nai nara no ring ya haide ma tong nara no ring ya haide ma tong nara no ring ya haide ma tong jori jori wi thang ha subani sirai mu nara no ring ya haide ma tong Au jeng jotano saimano nini sago kunu lekha pora kri hinai jodi sin nung asuk si sijak ringjak ngi tongke nini video ni bisingo title ni munggai sticker rok la khamung nung asuk si sijak ringjak ngi tongke nini atrangi dan step rok lukorok no phunuk la khamung nung asuk si sijak ringjak ngi tongke December mas ka sangma jarawo tab jama chungui dolboko chai nini figure no lukorok no guri phunuk la khamung nung asuk si sijak ringjak ngi tongke nini dolboko chai figure no phunuk man yak lobo tebo kaham ke nini figure no phunuk na bagai lukorok no sagla khamung ba angkisa kok sanai tam hingke norok anong hingkana tamasuk dehan nok zia ui mang mai mu songma jat mang songma ni mang phono prokhona tamo obri ba asik lasina ri yang lang YouTube no ba Chrome browser ni de wan soklang nung asik sin nini dolbo ko sai figure no phunung nam chugui tong ke direct Chrome browser thang di nini YouTube ko no kam kri समझ रहे हो आप okay Tripurani celebrity rok kotor singer rok bini acting no naithok jagoi bono copy khlaigai reels namono porjonto borus khai hnai khuk hame peri khibika syaka bihia norok ba an kupal singnai jat borok siblan kupal singnai am baginyo kupal singmon baginyo nung tangkhanya ani mung lili marok na habakya क्या बोला तूने hanya ani mung lili marok na habakya te ani video rok na habakya abo kom da ba ke ko rus rok khailaye sabutang gi sasnai mohai video na YouTube upload thake shorts video Instagram o post thake reels video hnai sabo sasnai reel til chaime ang ani isital no serengei video khai kangke ang pono ros nang hinai sabo rumi sabo tumi sabo hamari tamari ang chaime ta sa ani isital no serengei copy khlai kangke ang direct nung report roi renai strike ri renai Instagram mo phana nang thung bo borok khai abo banok toni ana payment mang kharok hnai antas kroi ani photo ro ri oise tai sini parani mung rok ri payment mang kharok hnai hai banok tong antas kroi anono permission di चुप हो जा सातवीं फेल are mili malang beri ning saksan bus kotor wan sokaba Mukesh Ambani ni income reveal khanya ni se permission nangya ebar nini income reveal khanya ni permission nangnai oi cover beri ning rano mondol na tiri sinika nung bo nini tong sitra no yakar yangke nung be ek dino hiru ni jiru ngi thangnai buska si kurane ekre kina haro strike ri jak bainai si 아사게 콩달라니 알바시 것도 또 신냥 파 허르치 गाड़ी tei kaisa kok sana mo chugo mili malang ni gana asogoi kok hamia phrengnai no bo nung asuk se bono hamjagoi support khlai tongkhangke bo YouTube tangi rangmaya abono norok wan sogoi samkhai di tam nung ulta pulta kok hamia phrengai lukurok ba hamia sarana mo chuk tongkha ba nung bono ko bang mana bihia la siara ओह यार ये कितनी औसम है यार signal chutti rendi kuno hinma kreita norok asuk rustar no jole jakhaba सही खेल गया बहन nini mungi je rus video tongmani abo ang joto guri winai jak o jaga kuno khuk hamia perja kri norok tama asuk rustar no sajai engkhaba हमारे यहाँ ऐसा ही होता है Fighting ke bayab song abai corona side rowei bai Nilima no jeng joto palke kisa chuba chugrelaya nung चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ oi kongs boy kisa emotional music thepale Kokborok motivation videos nam lagana okay bayab song bai Nilima chini bagai busuk kosto khlaioi daily video upload khlai dong haifano se bo YouTube tabok joratei rang 1 taka phano se manya kho bini channel lo 491 subscriber tongfroni siming ang bini video no daily nai phaimani bini video no ang asikina na thobjago bukhuk bai sai paya bekhaji khogoi phunoke simisi norok saiman nai bai Nilima no ang tabok jora tei YouTube rang 1 taka phano se manya ko hine khnawi belai khene dukhonangkha abuni bagai ang bai Nilima no kisi sa help khainang jugo
ang saimano 100% no 100% no Tripurani YouTuber tongnai rok kebo saimanya bai Nilima tangi YouTuber rangmanya ongui tongkha phiaba ang sawi mano abono sana thangke bai Nilimani YouTube channel tabok jora tei monetization on singya ko channel lo chikon tete problem tonga bagai a problem tamoni bagai bai Nilima YouTuber rangmanya ongui tongkha abono phaidi silai siwano ang tasre ano no permission di ngati ke bano di nang no permission di ang tasre सॉरी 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 भगवान bai Nilima abo tamo hinma kalaikha angba nono ba YouTuber ang ek taka phone mania ka honai khnawi se nono ang ba help khanya naible kuno help khaimani bo permission ang haide bai Nilima arji ang diske kono video sanamnai abo haika ani mungri wan video rui ta khaida abo haika ang extra dinai phi खत्म doa kon ang te nini video banalia nini bung bu khulia asken pale sinai ai peno nung nini YouTuber ang maya ngi tongmano abno nung help nano mo chuka tola comment khai sadi bo comment suiring abo toma khainai akon lekha pore di hanke is pore baya hai tabo hai walk bokrok chawr simi chuk sina ble akon nung tak suina sring nono tak toma hi sanai akon nini video oh my god kisa kala honte ble hanke oh my god ni suri thaken ang buchi sinai oh my god chana suiring li hanke OMG kre di buchi khade sticker rok baya sticker rok ang busia OMG kre kan ang busi nai nung help nangi tongo hnei saimaka boss roster rok no khisa diro hintere as ki ingla nini kino packing khairo di unboxing khai phunuk baigani walk bokrok samani ki rok bage koplo naigrana kabab song trini promotion ungkha thansani mari Kokborok short film ni bagai gobo no asrai ni acting nugui ani bekhas golai thangsiwo norok o channel nu yak mukha thangi naidi asrai belai nu acting kaham khlaigu norok o channel check out khane musuke link description no mannai baksa buksuke wan sokoi tona ang Nilima na jolegi videos nam gorok hnei abai kuno krei bo rustarok no insult khaima bagai khisa diro hinma bagai ang o video no snamu teitam sanai je businai to businai busiang khe to busia na tongnai te kaise kok ani mic katal sokpaka sound quality rok bahing kha tola comment khai sadi tei mic katal sokpaka ba norok no tak tino video rwani ang chai toknai tei video no beshi log roi chaya ba tini video no asake no paralas nei bas norok tini video no kisi sapa na tuja hake subscribe khege bell icon no all option no select khainari tamne inke ang buskango video upload khaipra norok ani video no logo no nugui manna bagai Okay. Fighting ke bab song marketing song tini video no asken parlas nei jotono nung bye bye